Pini ke MP kilik alamthe pen kaningje ining hang apor ta avedetlo. Lapen kedamtang press release along theklong ke nelitum tika asor ke kadokave ta JIK aphan ke pipe pusi chingvai-etlo pu alamsi kelong. Nelitum ke chingvai longle laso alam ke. Pu kali kedamtang tumi ningve Friday ta JIK aphan kadokave ta rapdun pen nangji pusi kachipulo. Athema pu-etlo pulote alangli jo aphrang ta dak pen a-record mesen. Lapen kadokave pen ke alangli ongneilo. Lasi tika pen ke alangliphan si kipi non ta do-o. Lasi hala Timung along nang Kangbura Timung kipu do abang ke rong si ta pipe pu alamsi pu. On behalf of tika ke alangli ningje un-e. Athema kadokave ta candidate dorep, lapen a-supporter dorep. Kadokave ta JIK aphan pinangne pu kachipupe. Lapen JIK keklem akam aning kedok abang ke lahelo, neli methang mata pulo, neli aphrang ta kaprek kaprek aphan pilo tema, seta neli alangli along first ke neli kopuloma APHLC aphan alangli along march dunlo. Lapen pudam-etlo te neli APHLC ke ha movement kecheng pensi neli kedodun. Ha Shillong hartal kadokave ta dun. Lapen ke Delhi damsi Nichols Roy, Williamson Sangma, lapen kaprek kaprek a-leader atum dak Karbi Anglong pen ke Longsodar Katharson, alangli ke pini dak pirthe avelo tema. Ta alangli active ahut, alanglitum ha Delhi dunsi laso a-state vanlo Meghalaya. Non kedobom Meghalaya. Lasi laso movement kevan thek apot pusi alanglitum aphan ka-welcome ke ha Tura. Tura si arong sopi si neli ta dunlo. Hadak si mira le kepi-ilo. Yo lapu neli ta APHLC aphan ke ning kedok abanglo. Eta laso aphi ke ingsamthuri lo. Ta non pini arni ke JIK pen ajok APHLC nangpangtangsi non akam solibomlo, movement mebomlo. Lapen neli ta APHLC march dunlo. Bonta ahok nang dei. Kecheng ako ke alangli monit kebor pu avedet. English atum pulo crowd pullers. Crowd pullers kali. Neli dunlo elong longni, bonta pharo isi, pharo hini, phokep, throkkep lapu na. Bonta pini arni ke theklonglo, alangli chingki un-e, chethan un-e, suri ingkoi, suri thomkep arat si kebor. Lapen laso angbong ning kedok nangji abang ke, kadokave MLA, MP, CEM atum ta state kehang pu alamthe ke chinipet. Lapen state kehang, separate state, kadokave kehang alam pu. Bonseta Sixth Schedule pa-implement po, lapen alangli manifesto along ta ketok do kada, poster along. Je Sixth Schedule ne kapangtangji akam klemji pu. Tangte alangli High Court ke hai-etlo. Sixth Schedule ili Karbi Anglong arat atum Sixth Schedule long-etlo. Muthe council asor implement thekthedet. Ta non alangli abang ke MP a-candidate lo, ilitum apharman si alangli klempo, amethang personally ta chechak-etlo, je Sixth Schedule ke ne kapangtangji klempo pulo. Lapen ilitum chini nangji Karbi arat atum, je Sixth Schedule kopi abostu. Ilitum chinipetpedet. Non ha Ladakh, Ladakh hedi, Ladakh ta non Union Territory si pi. Ta atum aning samse Sixth Schedule nangji pusi halatum ta kehangthu. Manipur ason athak. Netum ta Sixth Schedule nangji. Sixth Schedule mepik. Ilitum Sixth Schedule jongsi implement lo pulote dak separate state ta daksi vangjuipo. Autonomous state ta daksi vangjuipo. Hill University pu non dak vangjuipo. Ilitum unemployment kam choklem thai avedet. Voreng varsai, lata ilitum alongsi do-etpo. Lasi la Sixth Schedule kapangtangji lapen ka-implementji, akam kapachunji, keklemji pu abang ke JIK anchot. Lapusi neli kadokave atum aphanta pu, neli methang mata pupo nangpipo pulo, ta kadokave aphanta on second thought dei. Nangli abang ke BJP mene kipiji. Amu abang ke Congress I mene. Amu abang ke ASDC a-candidate aphan mene. Bonta on second thought matha thura. Je Sixth Schedule kevanji abang ke JIK pila. Alang. Jo kadokave atum aphan anta ning kangsam akardom pilo. Non neli kaningje nangkok ke eson alam, arnisi malom alam, dak nelitum amekar inut Kangbura Timung, JIK aphan ke rong pen kevarlo pusi ningjedet lake, chokche-o alam lake, kachobei alam cheplangdetlo. La helo neli ke akangbura akorte ta akorte lapu laphan pinangji pinangne pu alam ta kalilo, ba kaprek a party aphan ta pinangji pinangne pu alam kali, neli ke neutral. Puta damde, puta damde nangji abang pidak. Kangbura ke kadokave ta neli mekarlo lasi neli ke. Kadokave atum aphan ta lang nangkok, muthe langso alam kachobei alam ningjedet masi lake. Kachobei pu alam pu ke lake than nangkoklo non. La helo neli ke. Democracy ke kadokave ta pharo angbong pen pharo chekroipet ke ninghok ta avelo. La apot Kangbura Timung kroikre, JIK aphan kroikre, dang ne pe kroikre nang. Neli ning ke-oi thang ta ave. Bonseta kachobei alam ningjedet lake chokche arnisi het si rong pen Arnam ta kardom pilang. Lasi kevar pu alam ke avepinlo, lasi alangli la kaningje ke amethang pa alam chevoi thu thek, withdraw thu thek nangde lasi ke mesen neli ke bang pa ka. Lake kechokche binong lo. Alangli ke kadokave aphan ma ningje un-e. Alangli kachingvai rap ta ave. Nelitum kachingvai-et si ardom ta ardom pi-etlo, JIK aphan. Rong si chingrumpet si. Yo lapulo, si. Neli lamthe kelang si puchotlo, kardom.